action. Kardom nili sami moromi phangchupi Pini Hillstan Karbianglong Thanjibang non bertang tonpen arjupon sinang. Pini tomonar weke thepi ka jok rong chilu pen manja adak phere meme meri hingaria long thengpi ke krepon lapen kula thai hui sita penang an kahinodun manja pen junison rong pi report Hillstan Karbianglong. Daithor Police Station ke parlo Duarbaguri constituency ahawar non apor sangti arong ki phurla penapot kheti kachukle matung kaning ripon hangjo athe chili kachowar ji aphananta langa vejok ningri jolo athe aber malom sangti arong ki phur era jok lang sitame theblapsi choti kiara datum non ke hangjolo sarkar pen sitame kerap thekponong le pinlang lasi methang ahidia jo lang kachepale jipu so arlo atumpen chebater pipon si hidi lang chepale jia phan chebor ipon lo kedam tang ningkan krepo prangsi congress kachari bom ahut irrigation repairing akam sitami thangnat awar saita non puan ta ave lang pusi daihori ahawar arada tumpen nang chethandun lasi prabjin pen ke ac kachari atum nangrap ason teme parji pusi daihori arong arada tum chuning ripon lo amo singti report Hillstan Karbianglong.
Daithor Police Station ke parlo Durbaguri Constituency Apar Daihuri Main Hanse Arong Along Medical Sub Center Ahem Habit Paman Pondet Lasi Ladak Daihuri Arat Aphan Thangnat Kisu Kachelangji Aphan Doai Imuta Johang Muwe Lapen Thangnat Akejoy Wan Avelang Pusi Daihuri Arat Atum Akisung Koan Lone Bangso Medical Sub Center Ahem Kedamtang Ningkan Suri Hini Rasir Kep Aningkan si Kim Ponlo Abarim XEM Makehai Ratan Ingti si Piponlo Daihuri Arat Aphan Kanghon Ajok Bonta Non An Ningkan Kre Hini An Chokpon Tanglo Athe Pangbar Dam Meme Non Kachari Boma Sorkar Atum Matha Pona Sonte Meparji Pusi Daihuri Arat Atum Choropar Pikji Pusi Pinia Berta Kelapuansi Kangton Iglo Lang Igom Tame Dome Thakme Kurwang Thu